Poème d'amour d'un immigrant clandestin à Marianne. Souviens-toi, Marianne, écoute-moi, ne te cache pas. Toi, la fille aînée de l'église du Saint-Pape, souviens-toi, plus tard, Marianne, tu changeas tes maritimes voiles sacrés de l'esclavage par celle de la colonisation et puis par la marchandise d'un protectorat et par l'imposition d'une armée, tu t'installas dans nos terres pour les cultiver et produire et pour bâtir et t'imposer à ta manière avec la nostalgie de ton pays natal. Nous fûmes les autochtones et toi les civilisés colons. Et plus tard, Marianne, mon aimée, ma belle femme, nous sommes devenus ta protection. Nous forçâmes à nettoyer ce que tu ne voulais pas nettoyer. Et puis, avec ton armée et tes canons, tu nous obligeas à défendre tes intouchables intérêts et nous forçons à vêtir ton drapeau en guerre. C'était déjà 1880, à jurer devant ton archevêque et ton hymne national que je ne connaissais pas. C'était déjà 1914, à jurer fidélité à tes principes et tes valeurs républicains, à ta démocratique constitution que je ne connaissais pas. C'était déjà 1940. Souviens-toi, Marianne, ma belle, viens, ne t'en va pas. Écoute-moi, écoute-moi, ne te cache pas. Ne fais pas semblant de ne pas me connaître. Aujourd'hui, où tu as accumulé tant d'argent, où tu es devenue la grande dame que toujours tu avais rêvé de l'être, le monde entier est à tes pieds, soutenant les piliers de ton panthéon et de ta démocratie universelle. Aujourd'hui, tu exportes, Marianne, la morale et la leçon de tes erreurs dans le passé. Quand rendras-tu hommage à cette mémoire non mémorisée? Dévoile-moi ton hommage, Marianne, aujourd'hui et pas demain. Ton vrai monolithe, celui qui manque dans tes écoles et dans ton beau territoire. Dévoile-moi ta véritable reconnaissance, vilaine égoïste. Les statues en honneur à mes ancêtres, les statues d'éternité qu'ils méritent, pour un recueillement fleuri et digne, sans malentendu, pour mes futures générations. Recueillement d'amour au milieu de ton paradoxal amour. Nous chanterons ensemble ces beaux poèmes et émouvantes mélodies ta mythique Marseillaise. Nous la chanterons ensemble sans sifflement ni rancune. Dévoile-moi ton hommage, Marianne, mais pas ton pardon. Dévoile-moi ta statue noire et métisse, en bronze bronzé. Des statues de remerciement et d'une mutuelle solidarité. Donne-moi un jour l'insigne célébration de ta nouvelle république dans la place de ton peuple pour les expulser de ton monde, pour les héros travailleurs clandestins, pour les gladiateurs immigrants, pour les héros sans papier, pour les héros sans domicile ni mort fixe, car jour après jour, nous avons aussi construit des célèbres sentiers. Jour après jour, nous continuons à construire ton monde, ton élégance universelle, avec ou sans papier, seul ou accompagné, avec de quoi manger ou sans manger. Souviens-toi, Marianne, nous avons érigé avec ton peuple des multiples échafaudages que nous continuons à ériger chaque matin. Érige-moi ton hommage, Marianne, ma belle femme, avec noblesse et fidélité. Je ne veux plus de courants de fleurs à la mémoire de l'ouvrier et de nos soldats inconnus. Nous étions des milliers et des milliers et des milliers à porter un nom et un prénom, un pays, un village natal,
Garde les médailles posthumes de mon grand-père. Garde tes pieds discours d'État. Garde tes bons sentiments. Garde pour toi l'indemnisation de mes blessures que tant d'années je t'ai demandé et que tant d'années tu m'as refusé. Érige-moi ton hommage en pierre noire et blanche, Marianne. Aujourd'hui, pas demain, pour la mémoire d'une mémoire honnête, pour la mémoire d'une honnête histoire, digne de tous les peuples étrangers qui t'ont apporté et continuent à t'apporter tant d'honneur et bonheur, et tant de sang mélangés à ton sang, et tant de beauté. Marianne, Marianne, non, tu n'as pas droit à l'oubli. Marianne, même si je te concède les droits d'avoir commis avec moi cette triste erreur, mais je ne te concède pas les droits d'oublier mon inéluctable future génération, car malgré toi, ils sont nés, ils naissent et ils naîtront à l'intérieur de ton ventre avec une âme et un corps, avec papier ou sans papier, créant ainsi un grand et magnifique fleuve d'ADN qui coule et coulera toujours à travers ton extraordinaire corps paysage. ADN clandestine, ADN immigrante de ton mal-aimé clandestin. Moi, je voudrais simplement que tu prononces une seule fois correctement et dignement mon nom et mon prénom. Toi, regardant directement mes yeux, Marianne. Moi, regardant directement tes yeux, Marianne. Sans honte, sans me cacher et sans être contraint de changer mon nom et mon prénom pour ne pas t'effrayer. Et pour ne pas perturber ta confiance, Marianne, je ne demande pas ta permission. Je ne demande pas ton accueil chaleureux dans ton jardin céleste où tes enfants et ton peuple vivent dans une longue, tranquille vie. Je ne te demande pas ta permission. Je suis venu à toi, Marianne, pour les meilleurs et pour les pires, errant comme la poussière d'étoiles, errant comme les origines de l'humanité, errant comme les illusions, fier de ma force, fier de mon courage, moi, l'errant, la patride qui transporte sur son dos et ses jambes les grandes défaillances humaines et inhumaines, moi, l'exilé, qui vient chercher du pain et de l'eau, comme toi, où un jour tu es venu chez moi chercher des muscles, de l'or et des diamants. Je suis venu ici, Marianne, chez toi, où chaque jour tu jettes des quoi remplir les ventres vides du monde affamé, de ces affamés que tu crains tellement. Je suis ta radiographie charnelle, ma belle femme, de chevelure bleue aux étoiles dorées, car je suis ta propre misère, ta cruelle misère, qui châtie les clochers de ton paradis comme une alerte. C'est mon appel, c'est mon urgence, l'alarme, Marianne, de celle qui lutte chaque seconde pour sa survie, comme jadis tu as lutté pour la tienne, dans ces royaumes à la dérive, des riches et des pauvres, des nobles et faux notables, des faux mendiants des milliards et des vrais miséreux, dans la prison perverse d'un macro-pouvoir économique. Non, non, Marianne, je ne demande pas ta permission. Je ne demande pas que tu m'accueilles chaleureusement sur ta terre. Je vais vivre ici, malgré toi, malgré moi, ma généreuse et ma mesquine Marianne, mon inéluctable amour, mon inéluctable péché. Je vais vivre ici malgré toi comme une dernière destination, car toutes les destinations ont été les miennes. Je vais déposer ma fatigue planétaire, mon incertitude, avec ton peuple, ton honorable combatif, ton vrai peuple républicain, Marianne. Je vais vivre ici, avec eux, malgré toi. Un impossible rêve porté
chagrin des départs, brûlé d'une possible fièvre, parti où personne ne part, aimé jusqu'à la déchirure, aimé même trop, même mal, tenté sans force ni armure d'atteindre l'inaccessible étoile. Telle est ma quête, suivre l'étoile. Que m'importe mes chances, que m'importe le temps ou ma désespérance. Et puis lutter toujours, sans question ni repos, se damner pour leur d'amour d'amour. Je ne sais si j'irai aussi haut, mais mon cœur serait tranquille. Et les villes fleuriraient dans le calme, parce qu'une humble femme brûle encore, bien qu'ayant tout brûlé, brûle encore, même trop, même mal, pour tenter jusqu'à s'en écarteler, pour atteindre l'inaccessible étoile, inaccessible étoile. Alors ce monsieur, il s'appelle Michel Kègre, il est bijoutier joaillier, il allait prendre sa retraite et on l'a cambriolé. Donc c'est juste un PS à la fin. Il est venu le temps de tourner la page, mes yeux se sont usés en prenant de l'âge. 40 ans de métier après l'apprentissage, continuer encore ne serait pas très sage. Et pourtant, que de cœur et de joie à l'ouvrage. Pour tenir tant d'années, il fallut du courage, beaucoup d'obstination, parfois même de la rage. Retrouver de l'humour qui souvent fut volage. L'artisanat est dur. Y a-t-il avantage à être son patron et faire face aux orages, quelquefois si violents qu'ils défrigent le plumage? Qu'il me reste en mémoire l'éclat de vos visages, remerciant d'un sourire mon travail, belles images. Il me faut donc partir et quitter ce rivage, croire en ma bonne étoile, n'est-ce pas un mirage? Espérer l'avenir, tels les rois mages, prendre un autre chemin et donc tourner la page. Et il avait écrit ce poème, PS, une chance que braquage n'est pas rimé avec sarcophage. Voilà. Très ému, parce qu'il ne pensait jamais que j'aurais eu l'occasion de vous le lire. Je l'ai vu sur sa vitrine en passant, et je lui ai demandé de me faire une photocopie. Voilà.